Jangan pegang kata gua. Bapak, bapak, bapak. Takut jangan. Kasihan lu. Mati nyanyi pimpinan. Lah buset, gue disuruh nyanyi. Hidung. Si Doli gue suruh nyanyi. Lagi oh lagi. Bangsa anak buah songong. Gua rada ini Neng Uci kalau di kampung sendiri mah. Ya ilah. Kayak gini. Doli aja. Bener gua. Doli aja kayak gitu pede, Bang. Buset. Lah Doli di mana aja mah emang dia mah gila. Dia keganteng aja, Bang, burung yang minta pegangin. Buset, lupa bangetan bang. Mau manain? Neng Uci, Apa, Bang? ini saya mau ngetes suara di mari dah. Dia lah pakai dites. Kagak di kampung sendiri ini mah. Kan gurunya. Buset Allah. Enggak no ada RT Amin no, mohon izin Bapak RT Amin. Malu kita. Buat Bang Doli, buat Bang Herman, RT Hamil, RT Agus. Di Meruya Utara. Di Tomang 3, Tomang 3. Saya satu lagu ya Neng Uci. Boleh dong. Hidupnya siapa punya sih? Hidup saya apa yang ada punya. Siapa sih? Nama saya apa yang ada punya. Itu mulut siapa sih? Mulut juga apa yang ada punya. Itu bibir siapa sih? lagi kabar Galbani begitu maksudnya. Kau. Ya udah, Neng Uci, kita balikin lagi ke Bang Babak Gobang, Babak aku. Memang lok bailong. Babak. Kok.